pahai, ajat si autonomous state hangji. La J I Kathar alam iklo. Si neli halaso arni ta pudunlo, halaso ta pudunlo. Je Mahatma Gandhi jongsi jail jangme pulote itum ta jangmelo. Mahatma Gandhi jongsi methang adet aphan hemprek kechehang, independent kechehang aphan jail jang nangkok pulote ilitum ta jang nangkok. Kachepelongji aphan abang. Jeta chelang je chekroi thekthedetlo. To hemprek alam abang ke to chekroi thekthedetlo ta as. Lapen bimuchot ahoi cherai nangpo abang ta, a J I Kathar atum aphan chengvailo, asong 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 aphan chengvailo, lata nangdunde. Nelitum la song thom kai dochom atum si, ASDC, KSA lapen KNCA, nelitum abang si klem nangchot. Nelitum arni arve, arve barla ta sangsedetlo, athe laso alongle abang 1500 akilometer. Laso adang an abang ke Meghalaya asor pondetpo. Pusi neli non amat menden atarik ke chipu thekthedetpo, atau chiklo abang seta arni abang ke tarik 23 arni, lapen aningkan ke 2021 pen achiklo abang most probably March achiklo. Assam a Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister banghini ha Delhi damsi Indian Home Minister athengno si give and take a policy chetok damlo. Meghalaya alongle Karbi Anglong aphan pipo, kipi adang ta 1550 kilometer, square kilometer pulo. Nonke hala pu Dispur na thuki cherai tu pu, pojat abang si alangtum kechingvai dam, arkom. Seta lo kechetokdetlo. Si laso chetokdetlo pu itum thurpakpe te chepejok un-elo pusi asong tin aphan chingvailo, seta nangchekroidunde, nangchekroidunde seta nelitum continue klemlo. 2001 pen, ha, ko-an itum aphisi ke dak rally kedo ke. 2024 March achiklo. Bijong, itum aphisi dak rally. Pen laso ateng si Chief Minister aphan chetong damlo. Si Chief Minister abang chechakdunlo. La pipelo pu. Pipelo pu ke pulongpo alam abang ta nelitum ha Delhi si damthulo. Dak andolon klemklelo, klemkledetlo. Laso klembom chot kalidetlo. Nelitum ha Delhi damthusi Himanta Biswa Sarma aphan kapekroi thekji abang ke komatlo pusi Indian Home Minister lo. Indian Home Minister aphan ta lupi bomlo. Seta nelitum kepudam alam ke abang ke Himanta alam si ardi pimunakji pusi Sonowal aphan ta nelitum chetong damlo. Sonowal aphan si choningri pamelo, nangli Home Minister sir aphan nangpu pame, nangpupi pame nangji sir. Nelitum kipu lake kroiji akam kali. Lake pilok pon nelitum ke seta prokete. Lasi alangsi nangchechaklo to, ne ja seta ne klempo. Laso alongle kedamdedetji aphan ke ne klempo pusi. Pen non dam damdedetlo. Take over, give, mane give and take policy abang non implement un-edet. Paklang cherap mende, paklang ningje mende. Halaso ta choningrire ta kalilo. Lasi halaso angthunsi, mane, nelitum chuning, July chiklo decision enthulo. Halaso angthun. Itum lapu-an jot kailang ako pursue susenang, ingthum susenang. Asong tin aphan ta choningri susenang pulo. Lasi lasonsi asong pen asong, asong pen asong choningri bomlo. Itum hemprek chelong nangji apot thurpak metik. Si non APHLC J M Hanse pen kejapon, alangli ke president lo, lasi General Secretary Peter Tisso pulo, nangtum ta chinilo, hala advisor ke Kramsa Sangho kehai pulo, latum a leadership pen APHLC atum kroilo. Kelong nangji akam apot itum a rights, itum a odhikar dokok apot itum chehang nang. Lasi nelitum dak chingvai chingsai Central Committee along ta kuchiprai chipame pensi nelitum alangtum pen chingkilo lapen chikroilo lapen forum senglo, laso forum amen ta nangtum ta longlo pen non amat ke menmen rong dam nang, lam jat nang, lang autonomous state movement aphan abang ke itum organize nanglang. Seta emergency Emergency lo. Hala influx pu kevang ta bom atum aphan, illegal encroacher aphan, halatum aphan kephlung a program abang ke aso asai atum dengna hala ke itum chepaklang nangji, ingkoi chepaklang nangji, suri ingkoi suri thomkep nangji pu alam kali seta itum labang ke itum ke kroikre pu laso alam abang itum chepaklang bom nang. Lasi atum diga itum adharna bilo, laso dharna along nangtum ta theklonglo, itum dura penlo, pen itum ningje daklo, je la kevangmi atum aphan illegal encroacher kevangmi kevangvan pu pelo, illegal encroacher atum aphan ano abang ke aphlung lap nangji pusi nelitum ningje dak. Ta ajahak atum lo nang blame dunlo, nangtondunlo, nangpudunlo. Nelitum apa asong pen do, akaprek asong pen do, akaprek nelitum ta do. Nangpudun abang ke pilo latum le. Bang ko-an lo do ta. Hen ta, ten ta, latum pen pilo cherap nangji. Lake akaprek atum nanghang ju chokche, nelitum ke Central Committee meeting neli bang pa amen ta sungsi lo. Nelitum lain aphrang pen keklem akam lo, pen klempo. Nelitum pulo lake, mane party ke lakh isi dokok tahai, J I Kathar ke lakh isi sing mati vote kelong. Hala aphan chingki-om lo mati. Mo seat sharing ta nang, seat chipi-ong wan percent nelitum kipu ke. Congress aphan ta lapulo ke. Tarun Gogoi pen chingvai dam sarsi lake. Ha 2017. Ha Guwahati si joint lu chetoklo. Ha parliament along ta nangpipidunpo. Nangpipidunpo. Anke dak sis pu. Lata Congress ahut ta klem nanglo, Tarun Gogoi sar dolang halaso ahut. Alangli methang amatsi press meet along ta kedolo. Pen itum halaso ahut ta seat kehang atum throkvet. Throkvet lo nelitum. Joint movement ta klem nang, nelitum aphan ke seat throk anta chok. Dak Karbi Anglong MAC seat throk anta chok, si nelitum kipu. Seta Congress nang korkredetlo, seat throk anta pini. To, nangpipe nang. Seta Hemprek alam jongsi klem ra petlo pulote, hala ta nelitum kroi. Hemprek pelonglo pulote. Seta lata Hemprek alam ta ningjeje. Hala seat sharing ta throkvet anta nangpipe. Lasonsi Congress ta nangvi. Ako J I Kathar aphan ta pulo. Chingkilo. Joint movement klem ahe. Police nangsappo tangho ja tangho. Ko border alam nangpudun abang ta. Ahoi Meghalaya alam nangpudun abang ta. Lata kopilo alangli kipu ke. Chief Minister banghini kachikroi alam ke itum pasiksak nangne. Mo phobatpo. Itum ke phobatpo, case pholokpo, mo issue issue ta joknelo. Lasi neli halaso ningjedet. Ingho juno alam lo ke. Eson ke alo alangli puthulo, inglong suhi an ke. Chok nangpedodun nang, nangpepet nang. Longle ta pipo nang, nangpedodun nang puthak li. Longle pipo nang. Si neli ho juno alam ningjedetlo neli halaso. Neli ta tribal, nangli ta tribal, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Inglong suhi an pute nangpisong thide ta chok mane. Nangkroiji ma pusi neli. Longle ke epe ason lo, pirthe lo pusi, lake mane nangpetpo, lake kroidun hop nangpo akam kali. Pen laso longle ke non dale itum ke Karbi Anglong pu akam kali. Ningkan pharo hini soselo, officially dak itum aphan nangkipi ke, mane, 1880 aningkan si British atum si declare tekanglo Mikir Hills Tract. Dak ke Karbi atum ahavar lo, Karbi atum a-territory lo. Laso ateng si jila ta long. Nabo pini J I Kathar abang, bang do nangpepet nangte tangho. He tribal an van pakau lake Mikir Hills kali. Tribal land pu, kipu. Alangli inut IAS officer therak re ma. Chetherak duk nai. Labangso alam kaningje ke. Lalo lasi laka labang ke, nelitum kachingrum aphuthak, alamthe nangpeklarlo, nelitum menmen si kikuk apo alam kali, pen bang pa asong ta choklo pusi nelitum kipu, bang pho bang throk asong ta chok, bang kep bang ko asong ta chok, lakh isi asong ta, scan alam nangpu nelitum pen. Seat sharing nang pulote mo, aron ateng pen mo pen ason proportionate sharing. Akarbar pidun nang, proportionate sharing. Nangtum monit ong muchot pute nangtum a-seat chepong muchot non. Netum amonit ong-edet pon netum ke seat chepakong hakpo. Pu ansi netum ke offer lo. Ekdom 50-50, nangtum amonit ongchet, netum ke monit komchet pu seta 50-50 chethak nang pu netum pu. Lasi a-policy abang ke proportionate sharing. Lapen pi pulo monit chingrum un-e pu ke netum lo pi-etlo. Dak ke 90% asakori ke netum si long nangji pu. Dak CM aphan ta pilo, Assam government aphan ta pilo. 90% asakori netum si long nangji. Hala abang ke ADC der hangjo chok chokche. Karbi Anglong arang thurung pak mati, kadokave ta kelong nangji, kadokave ta long nangji mati. Laso apotsi kachingrumlo, rat ongchet nangji pusi. Education Minister abang nangpudunlo. Kalanglo, lake nangtum ka-demand ke ahok pu. Ahok pu admit detlo jo non, do sir lo kente, netum kedam atum lo. Sir lo, ahok pusi nangpudundetlo. Nangtum si long nangpo. Pu seta itum methang jongsi chingrumpet pen chehanghe pulote, chardak chetche pulote, ining chipithi chetche, chipe-oi chetche pu, sorkar along chipaklangkle pulote, ahok alam ta abang nangklem pipelo, 244 ta ahok alam lo. Tok-ang lo. Lasi, dak abang ke neli kachiningri abang pichek po, pak nangpudun nang neli, netum pak aphan ta ponpo. Amane nangpudunpo lason pule pu, halatum ke lason pule. Halatum ke hiluchok, hiluchok pule pu. Karbi Anglong along masi hiluchok, hiluchok si abang do. Chipudam to lui jun de. Non cheklang sar lo yo. Nahok ta luchokche. Pu atum ke nelitum detlo. Sarsing le kahai. Netum amonit non expel detlo. Hala anta, halatum aphan kipu, hiluchok, hiluchok le pu. Nelitum angno si kaningje, press along neli theklongle, neli lang ta lang avedet po. Pune pupelo ne seta, neli lo, formal meeting along si kaningje, hiluchok, hiluchok amonit atum. Ha press along ta lasonsi nangtong thap. Sarsing le masi, KSA chi-resign det. KSA chokche pu. Chi-resign detlo. Keludun ha Congress. ASDC along le dota kali, ASDC ta chokche pu. Komane aphan, mane, KNV ta dunlang. Ticket pidet pu. Elwin Teron aphan me pemyong. Elwin Teron aphan MP ticket pidet pu meyong yang alangli. Aning chipe-oilo. Anke KSA chi-resign pet. KSA atum le ticket pi kali, pi ko-an, pi ko-an nang KSA pen chi-resign nang. Netum si ticket pi. Kedun ha Congress. Congress dodun thekthe, konat ne hadak pen kethek chekrongdun amat bang adim pekpedet. Hadak pen ani chedatlo. Ha chedatlo ko chevangthu, ASDC chokche pu un ting nang ton tekang kasi kedam amonit si, ASDC along chevangthu, nelitum ning oi-e, nelitum ako chakthulo. Ako nonke dodor lelo dak ta, amat, ha, konat ne damle po pu. Un ting nelitum aphan nangton lelo, pata hini lo nangkangton tang, Sarsing Engleng ke, nelitum aphan ke, alang KSA chi-resign pen kekat ahut Congress kedun ahut nangton tekanglo. Ako Congress aphan, nelitum aphan ke, alang KSA chi-resign pen kekat ahut Congress kedun ahut nangton tekanglo. Ako Congress aphan ington tekanglo, ASDC chevangthulo. Ako non kat thule po, ako. Lasi lahai alam abang ke, rat atum aphan si neli chiningrilo nanglitum ahoi pen, je rat atum ta lahai abang ke, ingsir ingchap pame si, la Sarsing Engleng ketok thap along abang ta mathadun nang. Chedon thapre chokche, penang atum chedon thapre. Sarsing Engleng alam chinine lang pusi, pini neli ke ningjedetlo. Hiluchok, hiluchok. Do lason. Ako non neliphan nangpu abang ke, la personal alam lo de. BJP aphan ingtonri pusi neliphan nangpule. Bigan lo neli donpo. Si neli pulo BJP aphan le ingtonre ri pu neli pu kali. Lam kaningje leader atum pulote bang aphan third degree ingpuret kechokche. Asongja atum ke, man peng methang de chekhang nai, self respect pu chekhang nai, lam kaningje ke. Pusi neli puchot. Alanglitum ke pilo ke pupu. Penang atum do lason Karbi Anglong a-leader atum kachikrong atum. Bang aphan ta kechok kechemang pu raji. Kechok kechemang puji pu ne mati. Kechok kechemang puji pu ra nang ne, kachitut chiharlek pu he. Corruption pu ningje no he. Nang corruption klemdet pu he. Ningje no he, nang pan pan tangka corruption klemdet. Rat atum bhujok ri pu no he. Ba bhujok ri jokje ta pu no he seta nang corruption. Nelitum corruption apharman ta governor along damlo. Lo pidam, lo. Ra hanglo pu. Itum dam rapelo, Holiram Terang ta halaso kedo ra. Damlo. Lo pidamlo. Ahoi apharman ta lo pidamlo, halaso ta. 2019 December tarik 3. Atarik ta neli hingdona. Nelitum damlo. Governor ta nangchitutlo serlo. Kodak-daklo pula aspot anta specific ajahak adim kethan tanglo, Langkaijan along tanglo. Lapen amonit ta panta than tekanglo, alang ke RSS aspot. Kurjatun do pule than tekang nang, kurjatun sit do thiplo, ahok ta ahok kurjatun dopiklo. Phlungi mene, dak atum aphan puji mene, Assam government aphan puji mene. Pu tekanglo, interstate border ta Nagaland ta problem dolo, ha, dak Meghalaya ta problem dolo. Nangchinudunlo. Memorandum, nelitum pidam memorandum anung alongsi. Ajo, governor abangke Jogannath Mukhi. Chinudun. Corruption alam ta a document pidamlo, irrigation along pan pan a crore. Elde, mane, tangka choder ma klemkledet. Pen hini thom lo sonsi peklanglo, example lo. Alang pilo na thaklo. Chinine 90% of tangka mismanage det pusi nangpudun nelitum. Arju phronglo nelitum. 90% atangka mismanage council sorkar. Action lo. Bang ini SO ne bang kam. Ta nelitum ta aron ateng pensi memorandum pidam. Seta nelitum ington arere. Ingtonlo. Hala helo, mane, Sarsing Engleng abang, akarbar abang. To lasi, alam piding dilo la, alangtum ta paningje nang ta, nelitum ahin pen abangke, la, ining kehangno, mane aphan kethak ya, ako nangthak ta nangthak thulang. Ito lason alam ta nangpulang. Latum pen kachingrum ke J.I. Kathar aphan asong kepangdukji aphan. J.I. Kathar aphan plangdunji aphan. Plangdunde nelitum. Nelitum le se puri de. Bang ne ham bang chibohong lo, chisenglo, lanchonlo nelitum. Lapen alangtum ke non ke asong kaprek lo pulo tangte, mane joint movement klem nang. Hala helo. Ako nangputhulelo. Third class laso party ke. Oh, ajahak atum nangpu. Third class. Nelitum le third class, third class do, bang pakta ave third class. Halahai ke chipupedet nangji pulo. Third class. Hala kangtong lo. Third class kali, nelitum third class kali. Politics nelitum klem tak te. Ludun thap ludun phru atum kali. Bang hang unting ton amat akidun thu abangke, adak ko abangke. Nelitum lake klemkle. Lapen ningkan thomkep ra nerkep non pleng-et lo, chedothiplo, Hemprek longji mene, ako Hemprek non ma longle detji pusita, itum abang isi chipe dobombe pulote, laso 244A abangke nangpeprai pidai. Scrap dei lake. Jongsi Karbi Anglong NC Hills ke isi chipe dobombe pulote, reminder pibombe pulote, laso along masi peprai dak. Peprai dakji pu abangke Assam government pen recommendation dam-et lo. Peprai non central government along. Kipicheng ke AGP atum. 2000 ne 2002 aningkan mesi alangtum pidetlo, cabinet along cheparailo, jala 244A peprai nangpo pu, central aphan pidetlo. Anke aphi abangke Congress ahut. Congress ahut abangke Doctor Mansing Rongpi si a question arjulo, Autonomous State alam question. Kethak abang Khorsing Ingti, Hills Area Department a minister, alangsi session along chethaklo, pilo chethaklo abangke, Autonomous State alam abangke lake AGP atum pima recommendation kipi halasi nelitum kroidunlo. Mane AGP atum ke peprai non pu 244A peprai non pusi central government aphan. Ako non BJP ta, ha, Rajnath Singh pen nangchenglok man malo ne kaningje, Tapir Gao ta ho ketok pensi nangpiset. Amat scrap dei lang. Jongsi Karbi Anglong NCLSR ke ACJP dobombe pulote, reminder pibombe pulote, laso along masi peprai dak. Peprai dak-i pu abangke Assam government pen recommendation dam-et. Peprai non central government along. Kipicheng ke AGP atum. 2000 ne 2002 aningkan nisi alangtum pidetlo, cabinet along cheparailo, jala 244A peprai nangpo pu central aphan pidetlo. Anke aphi abangke Congress ahut. Congress ahut abangke Doctor Mansing Rongpi si a question arjulo, Autonomous State alam koson. Kethak abang Khorsing Ingti, Hills Area Department a minister, alangsi session along chethaklo, pilo chethaklo abangke, Autonomous State alam abangke, lake AGP atum pima recommendation kipi halasi nelitum kroidunlo. Mane AGP atum ke peprai non pu 244A peprai non pusi central government aphan. Ako non BJP ta, ha, Rajnath Singh pen nangchenglok man malo ne kaningje, Tapir Gao ta ho ketok pensi nangpiset. Amat non abangke la state government abangke aning hanghe. Dak hemprek nangpi kephan. Amat dak BJP atum ta ningje he, hemprek pino pu. Thurpak nangji mati, nangtum si isi chak he. Voters atum an, BJP voters atum an thurpak-o. Neli ke appeal abangke. Ini thik kali, ta ke appeal lo. BJP voters atum an atum thurpak-o. Hemprek pipi nangtum BJP pen che-opo pulote nangpidet tahai mati. Khe dukji ke. Lasi BJP a voters atum aphan ta neli kachiningrilo. Je MLA, MP, kadokave atum, ha, CM, EM atum, ningje non dak ini ningje non bang ne la la kaprek lang. Seta rat atum ningje me. Hemprek nangtum si nangkechak apot nangpipe pulote netum ke chi-resign etpo. Bang alangtum jongsi thurpak pulote, laso hemprek abangke nelitum ta puta dolo, alangtum ta thurpak pu join ta nelitum dolo pulote, laso hemprek kelongledetji akam. Laso dak Congress atum ta dak abangke pivek nangpo, nangtum isi chaklo ke. Nangtum nangje nangpo. Rahul Gandhi pu. Alangtum Congress atum si nangchethan. Chuhet ta panel discussion along ta Congress a president kimi Rongpi asangho kehai abang ningjelo, Rahul Gandhi, ta netum party Congress atum ta party a power longlote, Delhi along ni longlote, ne Rahul Gandhi ta kroilo, hemprek pipo Congress atum ta. Lasonsi kachethan, lake rat along neli nuvet kailo, dak la kene alongsi chethanlo alangtum. Town hall alongsi, panel discussion alongsi, president masi hadak chethan. Pulote nangtum Congress atum ta thurpak-o. Netum along chelang dede na. Netum join along chelang dede na. Ta join kali puta nang Congress atum ta chithurpak, nang BJP ta chithurpak, nang hala rong asar ta thurpak, hala Karbi Lammet Amei atum ta thurpak, ha KCS atum ta thurpak, pu ke netum ASDC lapen apu APHLC ha J I Kathar atum ta ningjepak pute kopi pulo laso ha hemprek longledetji. Kijutsi neli kipuji abang nangtum election kehai chotji aphansi hemprek nangji puchotpo. Election haidetlo pulote akam pavedet, hala abang hek chotji. Nang Congress aphan ta kipulo, BJP aphan ta kipulo. Lahenlo. Sir, di arjubang lason lo. Non nangtum APHLC, lo, NGO lo ya lo. Nangtum hemprek than pensi laso abang si camera pen lo ko. Lasi APHLC pen non nangtum camera pen lo, lasi chekak nangji pulotangte laso angdeng nangle rok ansi nangtum non APHLC pen chekak, kachekak. Jongsi laso angdeng nangle rok pulotangte, laso angdeng nangkele ansi nangtum APHLC pen chekak. Hala ke arni achiklo puthak thilo. Seta joint movement klemklelo pu jongsi APHLC atum pudet pulote dak kachekak pun. Athe nelitum ke joint movement kroi mati. Halatum ta kroilo non ke seta mo halatum abang nelitum ke autonomous state a-movement aphan abang ke itum ke klemklelo pulote halaso arni ke kak pun. Election cease hearing aphan kali. Joint movement klem theklo pulote election cease hearing ta mo chingvaipo klem thekpo ta non amat ke election cease hearing aphan le alliance pu kalilo lagi. Alliance pu ajak nangpudun. Alliance kali. Alliance pulote hala ke election apharman si alliance cease hearing aphan. Ta non amat ke nelitum ke hala aphan ke lelelang. Joint movement. Joint movement kethom, main ahormu kethom lo. Autonomous state, border kecherai, pen illegal encroacher aphan curfew. La kethom si chekroilo. Joint movement. Anparta chekroi aso sata pini CAA puta klem nang, hala UCC puta klem nang. Amatsi hala abang ta chingvai jokphot alamthe abang ke nelitum lo PO lo lasi. La Assam state government atum nangchechaklo, Chief Minister angko pensi nangpechonlo, CEM, EM atum ta do, MP atum ta do, nelitum aphan nangchechak nang alam, ma aphanlo pulote, ASDC, KSA, KNC, nelitum aphan nangchechak nang alam, alam pulo, nangtum demand lo, jatlo, nelitum ta bujilo, lasi Assam three hill district along ke UCC apply pelo, CAA apply pelo, si nangchechak dunlo lasi. Laso ya abang ke nelitum non ke lo pithu joklo. Lapen CAA abang a-act selam along ta dak itum hill district aphan abang ke parlo ponpe. A-act theklongle lang seta so. Itum abang Karbi Anglong NC arat ba Dimasa arat kali ke Hemprek lo mate, Autonomous State 244A article implement nangpo. Lapen ke itum constitution along tame provision dokoklo, 1971 North Eastern State laso reorganization, laso pen det pen ke Karbi Anglong pen NC arat tame Autonomous State nangji pu alam ke kachesong abang kaprek kaprek asong pen nangchesong bom. Lapen beta thanlo itum GSR pen tame 1986 pen ke ASDC, KSA, KNC a-leadership pen tame kaprek kaprek asong pen tame chingrum pen chiklem rap pen nang pen nangchesong rat a-movement ingthur pen 30 department tame 1994 laso 95 article laso 1st April laso amendment akene agreement tame nangtum kadokave tame chinilo, tame Autonomous State aphan nangpipelang. Lasi laso kachesong pon bom nangji aphan ilitum kachingrum aphan a-process a-step kedeng tame nelitum ke nonputa ingtontelang. Aphrang agreement dolo aphi abang since 1917 pen abang ke kaprek kaprek asong pen tame Hemprek apharman hem isber along klam pen dora isa forum pen Hemprek aphan government aphan pressure apharman Hemprek aphan pressure aphan government aphan pressure pinang. Lasi kaprek kaprek pen tame JACAS pen chenglok, J.I. Kathar, APHLC atum, kaprek kaprek individual tame itum chehang, KSA punon, social organization tame itum chingki chethanlo. Sitame non nang tame chetheklong bomlo, itum united un-elang. Sitame non ako kadokave ta bor-i pon thulo nang. Bor-i pon thulo nang. Ilitum kadokave ta chingrumpet pen, pro autonomy a-force abang ke isivet chingrumpet pensi government aphan pressurize pinang. Nonputa implement melang. Athema puamlo late non ta council la CEM akhai tame ningje bom mati. Neta itum Hemprek hangbom ke pu. Sitame alangtum tame kodasi appropriate a-forum along alangtum ke ningje nangji ma. Home Minister punon ba Prime Minister punon ba Parliament along punon paningje dun aphan, pa-en dunji aphan, kepapu dunji aphan, kapa-force dunji aphan, lapulote itum ason la tame extra parliamentary laso force tame so pressure pidun nangpo. Pen alangtum tame sincerely klem nangpo. Aphrang tame alangtum ke BJP atum tame aphrang ta ningjelo mati. Small state ke alangtum agenda do pulo. Pen ke laso aphuthak chingvai nang pu hai tame alam ningje lo mati, pu tame than lo Topir Gor pu aphrang BJP lo Central General Secretary lo. Sitame non pu tame laso ka-process abang klemklelang. Lapen ke constitution lo provision do. Lapen ke non ruling party atum tame constitution lo provision kedo abang ke akaprek kaprek article lo abang ke alangtum amendment aphan process bom, ba klem bom. Example alangtum chinilo mati, UCC ason, Uniform Civil Code. Latum implement aphan bill ke poche pon ba implement aphan amendment aphan ba process ta klem bom, ba klemlo mati latum. Kaprek kaprek tame, executive pen judicial laso arso aphuthak tame alangtum nangklemlo, implement aphan process lo mati, ba klemlo mati. So thotsi 244 article tame labang ke parliament si committed lo mati lake. Alangtum si ladak ke amendment parpa dolo mati labang ke. Lasi laso provision abang implement nangpo, laso pressure kepi abang ke Karbi Anglong pen si la rat abang ke si kadokave ta chipupe, asong chipupe pira, individual kadokave ta chipupe pira, itum ining isi pen kecheso pon nang process abang te non si klem pon bom, lapen laso nangkejongdun. Je latum amuk atum ke 2 number ile amuk pen cheso pon chi, chela nangne, amuk pen chingki nangne, laso abang kalidet nangpo. Ilitum si kadokave ta cheso lapen, klem lapen aphan bor-i nang. Laso pen ajoksi itum party tame discipline tame pen tame thanlo, action tame itum ta step tame chedeng nangkoklo. Isi kaprek kaprek atum tame ako nelitum ke doro pen pulo kadokave laso kachesong along aphan. Non APHLC atum pen le itum klem lapen nang chot palang kali. Kaprek kaprek along tame alo abangphu atum tame social organization, student organization, lapen individual atum tame itum chesong lapen halaso along klam, chesong palong along klam atum nangchesong nu ro pora pen nang, klem pora pen nang. Kedamtang itum chokchedet pu chipu nangkok pu mati. Klem un-edetlo itum. Lasi non apor abang ke itum kadokave tame government aphan pressure aphan itum unitedly itum fight aphan abang ke itum laso isi along klam atum chesong ponlo, nangkachesong along klam along. Laso aphan itum rat aphan tame appeal, ta kaprek kaprek asong individual ta lahelo appeal. Lasi itum kadokave kangchi hemprek lo. Dolo tame pulote 51, 54 years lo. 71 pen si lang pulote. Ilitum kachesong tame 86 pen tame itum si kachesong la ta 38 years ang madelo. Nukala nikalo itum chesong ulang. Chesong nanglang. Lasi government atum ta sincerely si laso aphuthak implement aphan itum pressure pidang, pachu aphan itum bor-i pon nang. Lahelo. Alam. 44 seat kali, open for all ke 10 seat. Seat. Ke 34 ne ko ane abang ke reserve. Lasi, mane labang ke isi abang akimi pu nang athe Sixth Schedule along abang ke reserve seat nangji. Amat ha 1952 pen non an abang ke general penaklo mati. General penaklo. Lasi itum 54 abang ke reserve pulote. 34. 34 abang reserve pulote anke dak itum aphan apanong Karbi, Mikir Hills pu. Amatsi Karbi atum si a CEM, EM abang ke mane si dolong bom. Amat 10 seat abang ke lake hadak mane haipo mane rempo, hala ke kaprek alam. Lasi si langdam lote isi kimi. Seta another itum langdam te un-edet puchotlo, dak ke 100 percent si reserve nangji. Chesong sedet pulo he. Chesong lo pute 100 percent si ladak ke reserve nang. Non Meghalaya along. Pinang puji, Silchar along. Ada abang, 100 percent si, hadak ke, mane hadak ke do Hills Tribe atum lo. Dimasa pute delo he, Hills Tribe atum. Dak ke itum ta 100 percent pu ta Karbi atum det pu lo. Dak abang ke Hills Tribe atum si 100 percent. Hala abang ke Sixth Schedule a spirit, Sixth Schedule a principle. Amat non abang ke lake, pan ke un-edetlo pu ta to. Itum mo chesong bom pen, autonomous state lo longlok pulote, emethang a state po po itum ta 100 percent ma ke biji, 100 percent ma kali ke kipi biji, hala itum aphuthak lo. Autonomous state lo longlote. Non ke bang chiningri lang nang mati, Assam government bang. Lahelo nelitum alam.